Nyob zoo na, hnub no peb tuaj mus tua tus dab zam civ no li tshuaj kas fes na. Peb yuav tua daim no ntag na ib tsoom phooj ywg. Peb tua daim uas muaj muaj cov txiv ntau ntau no mus no pem. Tag nrho los puag tom no mas ho tseem tshuav ib daim nyob rov sab nraud, ib chim peb mam coj nej mus saib dua na. Lawv lub tsev mas yog lub pem no. Ho tus yawm tswv mas yog tus no na. Qhov no sab rov tim no ces kuv tsis paub tias leej twg li lawm, ua lub tsev nyob rov tim no. Pos huab niab li no xwb na, tag kis no yog tag kis sawv ntxov na ib tsoom phooj ywg. Kuv coj nej rov qab los mus saib dua rau cov phooj ywg uas tuaj nrog yawg tua tshuaj na. Ntshe xav muaj li 30 tawm leej ib tsoom phooj ywg. Kuv tseem tab tom ua nyuam qhuav ua xwb ces tsis tau paub ua thiab ces tej no cov cov li ne. Cov tab tom mus ce dej los muaj, ho cov tseem tab tom ev thoob ntawm no los muaj. Tsob kas fes mas tsob no, tus yawm no cov kas fes mas txi tiag tiag. Yog hais tias leej twg de no ces ho hu tuaj kuv na. Ces tab tom ce dej li no ne. Hnub no ces peb tuaj mus sib pab yawg tua tshuaj kab rau hnub no pauv zog ntws li no na. Cov Hmoob tom no thiab. Cov no tseem tuaj mus tua tshuaj na. Sawv daws tab tom cug dej cuag tsi no hauv lub hav dej na. Cug tau dej li no tag los ces mam li coj los tso tshuaj rau. Tso tshuaj tas ces peb mam li ev ho no lawm pem, yuav taug txoj kev no mus. Ev taug txoj kev no tom no ces nce tau lub tsev no mus no saud. Ces mus saum no ces coj mus tua rau pub pem yav luag no rov los. Muaj tej tsob no ces nws haj tseem liab ploog li. Tua los pub pem lub kwj ha qhov nyuag pos pos huab xaus nkaus pub pem ho no los na. Rau rau sab tim no puas yog huv ne, lub me nyuam roob kheev kheev no ntxeev lias rov sab tom hauv ko. Peb coj nej los mus saib xaus li no xwb na ib tsoom phooj ywg. Kuv coj nej los mus saib xaus no peb mam li saib ntxiv rau yav tom ntej seb.